Yo, Moleni, guys, namkelekile nonke. Kwezi Chisave Entertainment, yet another reality TV show review. Kesana etrendayo is Wena Wodumo ke reality TV. Kamampintsha and Babes Wodumo idlala on channel 157 Moja Lavu, 8:30 every Saturday. Inhliziyo yami guys ke iye yabhlungu nyani because it is nowhere to be found. Phayana ke ku catch up sesiyobukela nje ezo clips ezikhona nakhona zincinci. It's like 3 minutes, 2 minutes ku TikTok. They are not posting the entire thing, I think because of obviously copyright. So ku episode 1 it was jam packed guys. Already uyathuka uBabes Wodumo ezinkundleni zokuxhumana. uBabes Wodumo ke ku episode 1 uyawaveza into yokuba guys, it was painful. Remember, ndim ochatele umampintsha. Number 1, asinayo medical aid. Secondly, yonke into ijonge mina because kaloku umampintsha akavani nefamily yakhe. So uthi ndandilala ke emabhentshini, obviously I'm the wife, ndandilala emabhentshini ndikwazi ukuyohlamba ngelo xeshanana ende ndilifumane because babengenayo ke medical aid. Umampintsha wamuva from one hospital to Edudok. Yes, I think that's the name of the hospital. Apho ke waswelekela khona. You guys, uyachaza ke uBabes ngale mini asweleka ngayo umampintsha ndadecide uba because kudala ndilapha esibhedlele mosman ke ndihambe ndiyothi freshen up. Uthi ndisaphumile kanjalo ngene i-phone call kuthiwa khawubuye. Uthi hayi nyani ndabuya. Xa ndithi ndiyamcheka umampintsha ungathi umampintsha use-right, why then did I receive this call? Uthi as a result ndamenzela isayini, naye wathi kanje wandenzela isayini to show me that he's okay. Uthi ke ukuphuma kwam guys ndathi ndiyohlamba kwaba kukusweleka kwakhe. So umampintsha ke it means mhlawumbi abantu abaziyo into ze-spiritually wayeziva uba sezosweleka but engafuni ukuswelekela in front of uBabes Wodumo, engafuni ukumhethisha, engafuni uba like abe nala picture yakhe esweleka. So that is why he acted strong at that particular minute, embonisa uba you know what, I can still do science, I am good, you can go and take a shower, right? So it was really sad ke kulapho ke uBabes Wodumo esibalisela that part uye wakhala ke kakhulu. Furthermore, you guys, enye into emtreadlisayo is the fact that ke umama kamampintsha no Pinky Gumede ekungusister kamampintsha, they did not know uba umampintsha number 1 usesibhedlele, also uswelekile umntana wabo guys. So uBabes Wodumo uyachaza ke kwi-diary session uba guys, the reason as to why ndingabazisanga is because ndambuza kakuhle umampintsha uba nditsho nako kwenu, nditsho nako umamakho uba uyagula ulapha esibhedlele. Uthi umampintsha wathi ungake ulinge ungamtsheli umana, ungamtsheli nje angifuni ngisho ukumbona. So I think because umampintsha wayigula, irrespective of the fact that yena nomama wakhe babe ngavisisani ncam, I think the reason why he said that is also wayengafuni umama wakhe ambone ekwesiya state wayekuso. So I don't think he meant uba andimfuni apha umama uba azonibona. It's just that wayengafuni uba abone ekwesiya state owayekuso, you understand? So yeah guys, nangapha ke uPinky usister kamampintsha nomama wakhe bayachaza uba thina sabona ngabantu sebengena bezosiduduza and we were really confused uba hayibo ithini into. The last time nathi sisiva nje about ke ugula kwamampintsha nakhona asixelelwa nguBabes, asixelelwa nguNondu, like nje siva apha phandle uba hayibo umampintsha ungenile esibhedlele and uyagula. That's the only time we only heard apha emoyeni uba umampintsha akekho right and usesibhedlele, understand? So abantu, umphakathi, i-neighbors, everyone, nentatheli ziyasifonela ziyasibuza uba njengoba eswelekile umampintsha, how do we feel? Asazinto like siyabaxelela uba umampintsha akaswelekanga, umampintsha in fact usesibhedlele. So why are they saying uswelekile umampintsha? You understand? Uthi ke uPinky sifonele ke uNondu simbuza uba ithini umampintsha unjani. Uthi that is when she dropped the news uba uswelekile ke umampintsha. And uthi mna ndinguPinky I was really confused uba hayibo, when were you gonna tell us
like if mna bendingafonanga sesisiva because abantu beza apha ekhaya. So if bengafonanga inoba benizosixelela a day before angcwatywe uMampintsha, understand? So it really truly was unfair uba bave sebesiva kanjalo ngonyana wabo, ya understand, irrespective of the fact that of course uBabes Wodumo wayilandela ntoni instructions kaMampintsha, kuthiwa wamkhohlakalela ke umama kaMampintsha and nguye owagulisa ke umama kaMampintsha, because I think 3 months later mama kaMampintsha wasweleka after the whole ordeal. Let me just take a few comments from the people. Qala ke umlandeli uthi ke hayi, but if we're being honest, uBabes was very wrong for not telling Mampintsha's family that he had passed. It was supposed to be the first call nje uqala ayenzayo, okay? Omnye ke uthi I think uBabes misunderstood a statement saMampintsha. Wayengafuni ukuphatha uma wakhe kabi ngokugula kwakhe. Then omunye athi, I don't care what happened between uMampintsha, Babes Wodumo with Mampintsha's family. She had no right of not telling his family. There is no excuse for yonke lento. She did them wrong, period. Then ke ogqibela oside no Babes. Although saying uBabes is evil, ask yourselves why uMufi did not involve them in his things. uBabes wenza obekwenziwa indoda yakhe. Why were they not involved elotsholwa? Manje ngoba eseshonile fanele kushintshe. Why? So ke nanso ke imibono yabantu, guys. Ngicela ukuva eyenu ba ithini, then zonibona on my next one. Bye.